Cov niam cov txiv cov kwv cov tij, hnub no ces peb tuaj noj tshoob ntawm Xa Noib na, no yog tij laug Thoob hab tus nam tij los yog tas nam tais. Tus nam tais no ces ho yog tij laug tus nam tais laug na, tab sis ho yuav tus tij laug ces tus nam tais ho hu nam tais, ho tus tij laug ces ho cia li hu tij laug na, nyias hu nyias qhov na. Peb tuaj saib tug ces tsam no tais Maiv ua tshais peb noj na, tab tom txoov cov nqaj na, txoov cov nqaj ua tshais rau peb noj na. Npaj nrog peb noj tshais na, cov kwv cov tij cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus. Nyob zoo na, tag kis no sawv ntxov ces los ua tshais noj. Ib hais no wb tus muam kuj yuav txiv ces nim no kuj hais tag nrho cov txiv hluas lawv dab laug lawv txhua txhua leej txhua tus tuaj koom tus muam rooj tshoob thiab. Yog li ntawd peb npaj noj tshais tim tsev no ces ho yuav coj cov dab laug thiab cov txiv hluas txhua txhua tus mus koom no niam pog lawv rooj tshoob los rooj twg rau tim tsev na. Es peb ho sib cog ua tshais noj, ua tshais noj no tag ces peb ho yuav coj nej cov niam cov txiv nrog rau cov niam tij tij laug txhua tus mus koom ua noj tshoob rau tim niam pog lawv tsev na. Es nej los ua siab ntev nrog peb ua tshais noj thiab na. Li ntawd na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, cov kwv cov tij na, sib caum na, peb yuav ua tshais noj no ces ib plag peb mus ua ke lawm tim txug txiv ntxawm los yog txiv Tooj Txhim puab tsev na. Tab sis ho yog tij laug Thoob hab tais Maiv ob tug nam hab txiv hauv tsev na. Tab sis ua li has tais Maiv no ces yog tus nam tij tub tug, kuv nam tij tub tug nam laug na, tab sis ho yog nam tij hab los kuj yog na, rau qhov tas yog peb tij laug Thoob tug puas puj ces yuav sib chab sib chaw ces ho hu nam tij hab los kuj yog, ho nam tais no los kuj yog ces tus nam tij no los yog, tab sis mas ho hu nam tais na, rau qhov tas nam tais nwg muaj nwg qhov ze, ho tij laug nyag muaj nyag qhov ze ces nyag hu nyag qhov li na. Peb ces li hais, muab hais los ces peb yuav tij pab kwv tij xwb no na, tij pab kwv tij xwb, tib tsev neeg xwb ces hu li cas los yeej tau tag nrho li na. Peb yeej yog tib co kwv tij Hmoob Ham thiab, hu niam tais los yeej yog, hu niam tij los yeej tau, tab sis yog peb hu ntawm peb qhov ces li hais yeej hu niam tais, niam tais xwb na. Peb ces yeej sib sib ze thiab yeej tib tsev neeg xwb. Li ntawd na, sib caum nrog peb ua tshais noj, nrog peb noj tshais ua ke nawb. Tam no ces nam dab laug Txooj Tswb tab tom tag plaub muag rau nam tais ntxawm na. Tom no ces yog nam tij tug nam hluas na, ho tug sab tim no ces yog tais Yeeb na, yog nam dab laug Txooj Zeb tug nam hluas na. Ces puab tab tom thawj qhaub peeb, plev qhaub peeb, peb yuav mus noj tshoob mus koom tshoob tim tsev tshoob na, ces tam sim no tab tom npaj na. Ces peb pleev ua ntej ib nyuag ntsis no ces tsam noj mov tag noj tshais tag ces peb ho yuav maj mus. Peb maj mus ces ho pleev tsis tag ntawd ces yuav tsum pleev ua ntej ib plag mam li mus na. Tam no na, ces tab tom ua lauj kaub zaub muag npau li no na, npau npau li no. Ntxim qab kawg nkaus na, tam no na. Yuav los npau ib qho zaub rau na. Yuav tso ib qho zaub rau hav txov no na. Coj peb leeg ces tso zaub rau xya nqa txhaj qab thiab hav txov no na. Tam no ces zaub sav lawm na, nrog peb noj tshais na, peb cov zaub sav, mov sav ces peb twb rau zaub rau mov li no lawm na. Rau zaub rau mov zog no yuav npaj noj tshais lawm. Ces tab tom npaj noj mov zog na, zog na. Peb ces coob coob ces cov me nyuam, cov luj cov yau los kuj muaj ob peb leeg ces qw zuj zog sib txeeb mov noj zuj zog li no li na. Lub dub peb noj tshais na, peb kuj ob peb leeg, ob peb leeg ces tuaj puv nkaus tsev li na. Chim hais lus Hmoob Ntsuab, chim hais lus Hmoob Dawb los nej thiaj xav li cas, kuv ces yeej hais lus no, kuv txawj lus Hmoob Dawb tag na. Kuv thiaj zoo nkaus li txog qhov kuv hais tau kuv hais lus, tab sis thiab kuv hais tsis tau lus ces hais tau cas los txhob xav cas nawb. Los na, nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yom, nej kuj ho los nrog peb sawv daws noj tshais ua ke na. Zoo siab tshaj plaws, hnub no kuv tus muam kuj mus yuav txiv thiab yom, ces kuj ho tuaj ua tshoob thiab no ces zoo siab cov dab laug, cov dab laug thiab cov niam tais hluas lawv kuj ob peb leeg tuaj thiab yom. Kuj nrog rau tus kwv Xab los yog tias tus tij laug Tub nkawd thiab na, thiab cov niam tij lawv los kuj tuaj ob peb leeg thiab. Ces tag kis no kuj yuav npaj pluas tshais rau peb sawv daws noj, ces noj tiav qhov no ces peb yuav sib coj pais rau puag tim kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev, tsev tshoob puag tim na. Nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus los nej kuj ho los nrog peb noj tshais ua ke os. Li ntawd na, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus sawv daws na yom. Li hais zoo siab hnub no wb tus muam ho mus yuav txiv ces thiaj tuaj txhua leej txhua tus na, tuaj dab laug thiab cov txiv hluas cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thiab. Es los nrog peb noj ib pluag tshais ua ke na, ces peb noj me ntsis tshais no ces peb ho yuav npaj mus rau tim niam nkawd thiab no ces peb noj tshais ua ke na. Cov niam cov txiv nrog rau cov viv ncaus cov niam hlob niam ntxawm txhua leej txhua tus na. Peb noj na, los peb noj mov ua ke os. Hnub no ces kuj zoo siab kawg nkaus yom, peb tuaj txog ntawm niam laus Maiv thiab Thoob nkawd na, es los peb noj ib pluag tshais ua ke peb ho yuav mus qab tshoob ua ke thiab na. Ces yog sawv daws los peb noj mov ua ke os. Li ntawd na, thaij puab noj saib puab noj ces kuv ho yuav noj hab na. Kuv los tshaib tshaib plab kawg nkaus ib hnub ib hmos tas no hab ces tshaib plab kawg nkaus los kuv yuav mus nrog puab noj hab na.